Уӕ изӕр хорз! Нӕ бӕстӕйы культурӕйы хӕдзӕртты ӕмӕ хъӕуккаг клубты 80% сты цалцӕггӕнинаг. Ивинаг сты сӕ кусӕнгӕрзтӕ, нӕй сӕм музыкалон инструменттӕ. Афтӕ бирӕ цӕмӕн сты уыцы хъӕндзинӕдтӕ? Уымӕн ӕмӕ субъектты фылдӕр хайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нал цыдысты фӕндзай азӕй фылдӕр. Советон заманы арӕзтӕдтӕ ӕнӕвнӕлдӕй лӕууынц абон дӕр ма. Уӕдӕ цы уавӕры сты Ирыстоны культурӕйы ардзӕстытӕ та? Цы хъуаг сты ӕмӕ сын ӕххуыс куыд цӕудзӕн? Стӕй нӕм культурӕйы хӕдзӕрттӕй уӕлдай риссагдӕр фарстатӕ куы ис, уӕд не ргом уырдӕм цӕмӕ здахӕм? Ууыл ныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы комӕй-коммӕ. Не студийы уазӕг та уал у Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады объектты реставрацийы ӕмӕ реконструкцийы хайады сӕргълӕууӕг Хъулаты Елена. Елена, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Елена, нӕуый ахӕм хъӕутӕ нӕм ис ӕмӕ культурӕйы хӕдзӕрттӕ кӕм нӕй? Ӕмӕ уым адӕм цӕрынц, ницы сыл ӕрцыди, фӕлӕ уӕддӕр дӕумӕ гӕсгӕ куыд культурӕйы министрады кусӕг, цавӕр ахадындзинад и культурӕйы хӕдзӕрттӕн? Нӕ республикӕйы ис 130 культурӕйы хӕдзары. Ахӕм хъӕутӕ нӕй афтиддӕр хохы, кӕм нӕй хӕдзар культурӕйы хӕдзарад. Ис нӕм ахӕм хъӕутӕ дӕр. Зӕгъӕм, Дыгуры районы мах уыдыстӕм ӕрӕджы. Ууыл та, ӕвӕццӕгӕн, бӕстондӕр дзурдзыстӕм фӕстӕдӕр. Дыгуры районӕй нӕ минӕвар куы уа, Мустыздӕхы нӕ культурӕйы хӕдзармӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ис нӕм ахӕм хъӕутӕ дӕр уымӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ис нӕм нӕ ахӕм хъӕутӕ. Уым цы адӕм цӕрынц нӕ культурӕйы хӕдзарӕй, хорз у, взӕр у, ууыл аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр цӕй мидӕг и йӕ ахадындзинад культурӕйы хӕдзарӕн хъӕуы хсӕн, цӕрӕн пункты хсӕн? Дӕумӕ гӕсгӕ? Дыууӕ азы размӕ паддзахон программӕмӕ гӕсгӕ развитие культуры и туризма ацы куыстытӕ райдыдтой кӕнын. Сразу сарӕзтам цыппар клубы. Виноградный хъӕу, Михайловский хъӕу, Къостайы хъӕу, Ног Бӕтӕхъойы хъӕу, ӕхсӕз. Уый фарон? Нӕ, дыууӕ азы размӕ. Уыцы аз ӕхсӕз хӕдзары цалцӕггонд скодтам Комсомольский, Эльхотты, Комгӕроны, Лескены ӕмӕ Николаевскийы дӕр скодтам сӕ. Раздӕр сӕм ӕппындӕр цалцӕггонд нӕ уыди. Ӕртӕккӕ сӕ хорз скодтам, ӕвдисынц спектакльтӕ, концерттӕ ӕвдисынц, алцыдӕр цы уже ног. Ерма ма зӕгъ, Елена, ды дӕхӕдӕг культурӕйы хӕдзӕрттӕм дзырдӕн зӕгъӕм, ӕргом ма куы уыдтӕ, мӕнӕ ныры куыстыл хӕст куы нӕ уыдтӕ, культурӕйы хӕдзармӕ-иу цыдтӕ дӕхӕдӕг? Кӕцы ранмӕ? Ну, ам фылдӕр горӕты цӕрынмӕ, фылдӕр горӕты вӕййы, фӕлӕ хъӕутӕм дӕр вӕййы ӕз бирӕ кусын уже ӕмӕ алы хатт дӕр. Куысты фӕдыл нӕ, мӕнӕ дӕхи уды дзӕбӕхӕн. Ну, нӕхи уды дзӕбӕхӕн дӕр вӕййӕм алырдыгӕй дӕр. Ӕмӕ цӕй мидӕг и йӕ пайда культурӕйы хӕдзарӕн? Цӕмӕн хъӕуы хъӕуы мидӕг? Адӕмӕн куыстытӕ хӕдзары бирӕ, цӕхӕрадӕтты Адӕм цӕуынц культурӕйы хӕдзӕрттӕм, кӕсынц, горӕттӕм сӕ бон се ппӕтӕн рацӕуын нӕу. Сывӕллӕттӕ архайынц сӕхи кафыныл ахуыр кӕнынц, зарынц кружокты, къордты архайынц, сӕхи Уый у, ирхӕфсынц. фӕлӕ сӕ мидӕг ис йӕ ахадындзинад, уырыссагау значение кӕй хонынц, нӕ? Сӕ мидӕг и культурӕйы хӕдзары ахадындзинад хъӕуы хсӕн. Цӕмӕ хъӕуынц? Адӕм ӕмбырд кӕнынц, цӕуылдӕртӕ зонынц, цыдӕртӕ ахуыр кӕнынц. Сӕ сывӕллӕттӕ иууылдӕр распас нӕ кӕнынц, фӕлӕ уым кафынц, зарынц. Ома, цӕмӕй сӕ уӕгъд рӕстӕг пайда ӕрвитой, афтӕ. Ма уӕд культурӕйыл та куыд ахады культурӕйы хӕдзар? Цӕмӕй культурӕ фӕбӕрзонддӕр уа? Фӕбӕрзонддӕр уа, уӕдӕ хуыздӕр кӕнынц сӕ хабӕрттӕ иууылдӕр хуыздӕр кӕнынц. Елена, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ махӕн нӕ республикӕйы ис 130 культурӕйы хӕдзары, нӕ? 130. Уыдонӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой дыууӕ азы размӕ цалдӕр, нӕ? Цавӕр уавӕр сты, нӕ уый та ӕмткӕй нӕ культурӕйы хӕдзӕрттӕ? Ерсын афтӕ фондз бӕрӕггӕнӕн куы вӕрӕм, патолдар фондз бӕрӕггӕнӕн, нӕ? Уӕд цавӕр бӕрӕггӕнӕн сӕвӕрис ды ӕмткӕй нӕ культурӕйы хӕдзӕртты уавӕрӕн? Нӕ республикӕйы? Ну, бынтон хорз не сты. Бирӕтӕ дзы тынг ӕдзӕллаг сты, бирӕ куыстытӕ дзы и, фӕлӕ уже ӕртыккаг аз сыл тынг архайӕм алцӕуыл дӕр. Уже бирӕтӕ саг кодтам. Фарон Цыколайы дынджыр клуб сдзӕбӕх кодтам, Сурх-Дигорайы клуб. Ацы аз райдтам, фарон райдтам Ӕхсӕрысӕры аразын ног. хӕдзар, Заманхъулы ног хӕдзар аразӕм, цыппар хӕдзары асӕс кӕнӕм Фарныхъӕу, Нартыхъӕу, Мызуры хъӕу, иууылдӕр ног Урухы хъӕуты, иууылдӕр ног хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ декабры мӕй иууылдӕр сӕ куыстытӕ фӕуыдзысты. Хорз цыппар хъӕуы конд ӕрцӕудзысты? Конд ӕрцӕудзысты. Иууылдӕр сты, кӕй аразӕм, уыдон дӕр конд иууылдӕр фӕуыдзысты. Уже почти цӕттӕ сты. Гыццыл цыдӕртӕ ма сӕ кӕнын хъӕуын дӕр иууылдӕр цӕттӕ сты. Тынг хорз хъуыддаг, Елена. Кусын ӕм комкоммӕ бастдзинады телефон нӕ телевизормӕ кӕстӕн зӕгъын ма хъавын, кӕд уӕм искӕмӕ иставӕр фарст сӕвзӕрди, уӕд та вообще ӕрбадзурут не студийы телефонмӕ, номыртӕ уынут уӕ экраныл ӕмӕ уӕ фарст, уӕ риссаг фарст раттут не студийы уазӕгӕн. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзӕн, абон ныхас кӕнӕм культурӕйы хӕдзӕрттыл. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм видео ӕрмӕгмӕ. Уый у рахизфарс районы зилгӕйӕ, цымӕ зум та культурӕйы хӕдзар цы уавӕры и, куы йӕм бакӕсӕм, уый фӕстӕ та ныхас кӕндзыстӕм йӕ видеоӕрмӕджы фӕдыл. Табуафси. Зилгӕ культурӕйы хӕдзарыл 40 азӕй фылдӕр цӕуы. Уӕдӕй нырмӕ бындурон цалцӕггонд иу хатт дӕр никуыма уыд. Бынтон зӕууатмӕ та библиотекӕ ӕрцыди. Бӕстыхайы цар хайгай хауы ӕмӕ дзы къӕвдаты рӕстӕг дон фӕмизы. Ахсджиагдӕр хабар уый у, ӕмӕ нӕм къӕвда рӕстӕджы тӕдзы. Федтат ӕй уӕхӕдӕг дӕр. Залы дӕр, сценӕйыл дӕр, стӕй уӕлдай диссаг та библиотекӕйы. Уым, хъыгагӕн, ведратӕ сывӕрӕм ӕмӕ цӕмӕй ма уара чингуытыл, цӕмӕй сӕ бахъахъхъӕнӕм исты хуызты. Культурӕйы галуаны ӕртӕ адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ кусы. Фылдӕр куы уаиккой, уӕд бӕргӕ хорз уаид, зӕгъынц сылгоймӕгтӕ. Фӕлӕ уал ныр архайынц сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ. Ӕрыгон ахуыргӕнӕг Бедойты Кристинӕ хореографийы хайад каст фӕци. Ныр йӕ дӕсныйадыл ахуыр кӕны кӕстӕрты. Фӕндзай сывӕллоны мӕм цӕуы, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъӕуӕн ӕгӕр хорз у уыцы нымӕц. Ӕхсызгон мын у ацы аивады хӕдзары кӕй райдыдтон мӕхӕдӕг дӕр кусын. Тынг ӕхсызгон мын вӕййы сывӕллӕттӕ сценӕйы куы рацӕуынц ӕмӕ сын сӕ сӕ цин куы фенын, уӕд мӕхицӕн дӕр тынг ӕхсызгон вӕййы, мӕхи зӕрдӕ дӕр мын барухс кӕнынц. Уымӕй уӕлдай, культурӕйы артдзӕст хъуаг у костюмтӕй ӕмӕ ӕндӕр дзаумӕттӕй. Ракурынц сӕ Беслӕны районы культурӕйы хӕдзары кусджытӕй. Уый у нӕ риссагдӕр фарста, ӕвӕццӕгӕн, аппаратурӕ нӕм кӕй нӕй, уый. Уый тыххӕй ма нӕм исты бӕрӕгбон куы вӕййы, уӕд хорз бацархайӕм, бацӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ фылдӕр нӕ тыхтӕ ацӕуынц. Уырдыгӕй уый ракур, уырдыгӕй цыдӕр ӕрбалас, стӕй та цӕуӕд фӕстӕмӕ алас. Хорз ма нын Беслӕны хъӕуы не мкусджытӕ, зӕгъгӕ, нӕ дзурынц, ӕмӕ нӕм уыдон фӕкӕсынц, куы сӕ уӕлӕдарӕс райсӕм сывӕллӕттӕн, куы нын сӕхи аппаратурӕ рласынц ӕмӕ нын ӕй сӕхӕдӕг сывӕрынц, куы сӕ хицӕнӕй микрофон ракурын. Ӕмӕ афтӕмӕй архайӕм. Хъӕуккӕгты фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕдӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр арӕзт ӕрцӕуой культурон цард фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй. Уӕвгӕ уавӕртӕ куы уаид, уӕд канд кӕстӕртӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕм хистӕртӕ дӕр зӕрдиагӕй уаиккой. Челдыты Зӕринӕ, Тъехты Айвенго, Комайты Сослан, телекомпани Осетия-Ирыстон. Еленодон зилгӕйы культурӕйы хӕдзары хабӕртты нӕ куыд фехъуыстам, афтӕмӕй сӕм къуылымпыдзинӕдтӕ ис, нӕй сӕм музыкалон инструменттӕ, уыимӕ костюмтӕ дӕр. Сӕ культурӕйы хӕдзар у цалцӕггӕнинаг. Уӕдӕ сӕм гыццыли культурӕйы кусджытӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ кӕй хонынц, уыдон ӕртӕ адӕймаджы сты. Сывӕллӕттӕ та дзы бирӕ, ӕрмӕст кафджыты къорды фӕндзай, куыд ӕй фехъуыстам, афтӕмӕй. Радыгай сӕ радзурӕм, куыд лыггонд цӕудзысты, дзырдӕн зӕгъӕм, зилгӕйы фарстытӕ? Ӕртӕккӕ сын цӕттӕ кӕнынц гӕххӕттӕ, цӕмӕй ног культурӕйы хӕдзар сын саразӕм, уый. Ног ӕви йӕ цалцӕг кӕндзысты? Ног. Ног сӕмӕр. Ма иннӕ хъӕуты куыд сарӕзтам, уым дӕр ахӕм хӕдзар араздзыстӕм. Ма ныр ног культурӕйы хӕдзар аразын фӕхъӕуы зӕрондӕн ӕххуыс саразын ӕй куы нал вӕййы, бацалцӕг кӕнын, уӕд ома дзы пайда нал и. Пайда нал и ӕмӕ дзы ног хӕдзар аразӕм. Ӕртӕккӕ гӕххӕттӕ уыдзысты цӕттӕ иууылдӕр, цӕмӕй сын ног хӕдзар саразӕм. Мой кӕд уыдзӕни? Кӕд ӕй райдайдзысты аразын? Ну, кӕд сӕ иннӕ аз уже райдаиккам аразын. Ацы аз уже ӕндӕр хӕдзӕрттӕ аразӕм. Иннӕ аз уже уыдонмӕ дӕр рхаудзӕн рад. Мӕнӕ сын уже ацы аз Ну, зилгӕйӕн нӕ балхӕдтам, фӕлӕ цыппар районӕн уже балхӕдтам инструменттӕ дӕр балхӕдтам сын. Уӕлӕдарӕс? Уӕлӕдарӕс дӕр сын балхӕдтам. Цӕлыччы балхӕдтам сын театральный бандӕттӕ, балхӕдтам сын дарӕс. Уый Цӕлыччы хъӕуӕн балхӕдтат? Ну, сабыргай се ппӕтӕн дӕр сабыргай ӕххуыс кӕнӕм. Иннӕ аз дӕр нӕм уыдзӕн, балхӕндзыстӕм сын бирӕ хъӕутӕн сӕ хъӕуа уыдон. Сӕхи цы фӕфӕнды, сӕхӕдӕг цы фӕзӕгъынц, уый. Ӕмӕ уӕм йе дзырдӕн зӕгъӕм, зилгӕйы уыцы дзаумӕттӕ нӕй, дӕр сӕ музыкалон инструменттӕ гӕрзтӕ микрофон. Уал азы сӕм ницы хаудта никӕцӕй. Мӕ нӕуи зыдтат, нӕ уавӕр сӕм афтӕ уый? Зонӕм ӕй, мӕ сабыргай сын ӕххуыс кӕнӕм, уже райдтам, уже дыууӕ азы ӕххуыс кӕнӕм, иннӕ аз дӕр сын хорз баххуыс кӕндзыстӕм, 13 миллионӕн ратдзысты ӕмӕ та цы уыдонӕй дӕр балхӕндзыстӕм. Се ппӕтӕн нӕ бон куыд у, сабыргай сын афтӕ ӕххуыс кӕнӕм. Афтӕ зӕгъыс, ацы аз сын радтам, ӕххуыс сын кӕнӕм, уый ма зилгӕйӕн цӕмӕйдӕр баххуыс кодтат? Именно зилгӕйӕн нӕ мах сӕ районмӕ дӕттӕм, уыдон та сӕ кӕмӕн хъӕуы, уыцы хӕдзӕрттӕм сӕ уарынц. Ома, ӕвӕццӕгӕн, Цӕлыччы зилгӕйы фылдӕр хъуыдысты ӕмӕ сӕ уый тыххӕй ӕрвыстой. Афтӕ нӕ рауайдзӕни, ӕмӕ зилгӕ фӕсфӕд аззади? На, на, се ппӕт хӕдзӕртты дӕр зонӕм, цы хъӕуы, уый ӕмӕ сын архайӕм, нӕ бон цы у. Ма уӕд ер ахуыргӕнджыты фарст та, сымах ӕвӕццӕгӕн фӕзонут, науион фӕцӕуынц цы курдиӕттӕ. Мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, ацы хъӕуы нӕй ахӕм ахӕм къорд. Ацы хъӕу домын цымӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕм ахӕм ахӕм дзырдӕн зӕгъӕм фӕндырдзӕгъдӕг фӕзына. Уыцы фарстытимӕ кӕдӕм бацӕуынц? Сымахмӕ фехъусын кӕнынц сӕ риссаг фарста? Сӕ районы бӕрӕг кӕной. Ма сымах уыцы хъуыддӕгтӕ ницы зонут? Дзуапп дӕр сын нӕ дӕттут? Нӕ дӕттӕм. Хорз. Тӕккӕ рахиздзыстӕм уӕд иннӕ видеоӕрмӕгмӕ. Уый та у Дашкъофӕй ӕмӕ йӕ баиу кодтам Лескены культурӕйы хӕдзаримӕ. Цӕмӕ, уый ныртӕккӕ бамбардзыстӕм. Бакӕсӕм уал нӕ экранмӕ табуафси. Дашкъофы культурӕйы хӕдзар цалцӕггонд ӕрцыди 2018 азы. Райдзаст бӕстыхайы уӕлдай ӕхсызгон кусын у ног репетицион залы. Йӕ дуӕрттӕ ӕхгӕд никуы вӕййынц. Кусджытӕ скъоладзауты ӕмхиц кӕнынц культурӕмӕ. Ис дзы 11 аивадон къорды. Йӕ кусджытӕ кӕд бирӕ не сты, уӕддӕр алцӕмӕ дӕр сӕ хъус дарынц. Ис нӕм Доулийы къорд, ис нӕм ирон кафтыты къорд, ис нӕм рӕсугъд дзурыны къорд, ис нӕм драматикон къорд, нӕ хъӕуккаг номыл ном Соломон Таутиевы. Зӕлинӕ сывӕллонӕй йӕхӕдӕг дӕр ацы культурӕйы хӕдзармӕ цыди. Уый тыххӕй йын уӕлдай зынаргъ у. Раз, два, три. Ӕрӕджы дзы йӕхи хъӕппӕрисӕй байгом кодта дыууӕ ног къорды. Артикуляционный гимнастикӕ кӕнӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ рӕсугъддӕр дзурой, уый тыххӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махмӕ кусӕм гыццыл ӕнӕниздзинад кӕмӕн нӕ фаг кӕны, ахӕм сывӕллӕттимӕ дӕр. Уыцы къорд хуыйны «Надежда». Ӕз кусын ӕрмӕстдӕр иуимӕ уал. Цыппар сты, фӕлӕ кусын дзы иуимӕ. Дашкъофы культурӕйы хӕдзарыл ӕрмӕг кодтам фарон дӕр. Уӕд дзы фаг нӕ уыд музыкалон инструменттӕ ӕмӕ концертон костюмтӕ. Кафджытӕм сӕм ӕртӕ азы мӕ ӕртӕ азы алы концертмӕ дӕр нӕ фӕхъӕуы формӕ. Мӕнӕн формӕты нӕ мӕдтӕн уыйас фадӕттӕ нӕй. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй нын формӕтӕ бахуыйой, мӕ алы бӕрӕгбонмӕ дӕр рӕсугъдӕй куыд кафӕм, уый. Мӕн фӕндид, цӕмӕй мӕ формӕ бахуыйой ӕмӕ алы бӕрӕгбон дӕр дзӕбӕх акафӕм. Уӕд нын Кировы районы культурӕйы разамынд куыд загъта, афтӕмӕй сплан кодтой хъӕуты культурӕйы хӕдзӕрттӕн ӕххуыс кӕнын. Куыд аивта уавӕр уӕдӕй абонмӕ, уымӕй бафарстам дашкъофӕгты. Ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ нӕм куы вӕййы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ районы дон культурӕ нын ӕххуыс кӕны. Формӕ дӕр нын ратты, инструменттӕ дӕр нын ратты, музыкалон аппаратурӕ дӕр нын ратты, ӕмӕ афтӕмӕй нын ӕххуыс кӕнынц. Нӕхицӕн, нӕхицӕн нӕм нӕй. Куы уа, уӕд цӕуыннӕ, фӕлӕ уый тыххӕй нӕма хъаст нӕ кӕнӕм. Хъӕуккӕгты дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй сӕ цот горӕтӕгтӕй цауддӕр ма уой. Культурӕйы хӕдзармӕ сӕ ӕнӕзивӕгӕй кӕнынц. Мах дӕр хъӕуы, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ размӕ тырной, цӕмӕй ййафой горӕты цӕрджыты дӕр. Афтӕ ма рауайа ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ куы ацӕуой дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ, цӕмӕй ма зӕгъой, мах уый никуы федтам, мах афтӕ фӕнды. Ӕмӕ ӕз дӕр цӕрын мӕнӕ хъӕууонхӕдзарадон аивады кӕрты ӕмӕ сӕ уынын куыд архайынц, уый. Хъӕуты уӕлдайдӕр мӕн хъӕуынц мӕ молодежь нӕ кӕстӕртӕ привлекать кӕнӕм, уый культурӕмӕ цӕуынц, кафынмӕ, зарынмӕ, кружоктӕ нӕм ис. Музыкалон инструменттӕй ӕмӕ костюмтӕй ӕндӕр у йӕ уавӕр Лескены культурӕйы галуанӕн. Ногарӕзт объекты кусджытӕн ма хӕрзӕрӕджы республикӕйы разамынды хуыссӕй балӕвар кодтой музыкалон инструменттӕ ӕмӕ кафыны дарӕс. Кӕдӕй нӕ сцалцӕг кодтой, уӕдӕй рӕсугъд уаз рацыд. Бирӕ хъуыддӕгтӕ арӕзт ӕрцыди. Фӕнды ма нӕм ӕмӕ дзы арӕзт ӕрцӕуа. Ер нӕ республикӕйы сӕрдар фӕрцы нӕм фӕзынди инструменттӕ ӕмӕ нӕ оркестр кусы куыд йӕ бон у, афтӕ, хуыздӕр дӕр ма у йӕ бон. Хъӕу стыр кӕй у, уый тыххӕй дзы сывӕллӕттӕ дӕр бирӕ ис. 100 сывӕллоны бӕрц цӕуы ӕрмӕст кафджыты къордмӕ. Районты цӕрджыты уавӕр се нцонтӕй нӕ вӕййы. Бӕлвырд у, ныртӕккӕ хъӕуты уавӕр афтӕ у, ӕмӕ ӕнӕ республикӕйы ӕмӕ федералон бюджеты ӕххуысӕй сӕ бон бакӕнын ницы у. Ныббар мын, кӕд иу дӕ мӕ зарӕг, Кӕуӕгау фӕкӕса мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕг йӕхи фӕндиаг. Челдыты Зӕринӕ, Тъехты Айвенго, Комайты Сослан, телекомпани Осетия-Ирыстон. Елена афтӕ Дашкъофы Малескин цӕмӕ абарстам иумӕ. Дашкъофы нӕй нӕдӕр музыкалон инструменттӕ, нӕдӕр уӕлӕдарӕс, курӕг сӕ фӕцӕуынц Елхотмӕ. Лескен та уый хыгъд сифтонг кодтой алцӕмӕй дӕр. Зӕгъ-ма хӕрзцыбырӕй, Кировы районӕн сымах радтат музыкалон инструменттӕ? Радтам сын ацы аз уже сын радтам музыкалон инструменттӕ. Иннӕ аз дӕр сын ратдзыстӕм фӕфылдӕр уыдзысты. Дашкъофмӕ нӕма ныхӕццӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕ. Фӕлӕ нӕ уый мах не рмӕг уымӕй размӕ 2010 азы куы цӕттӕ кодтам, уӕд нын Кировы районы культурӕйы управленийы загътой, мах сӕм кӕсдзыстӕм, мах сын ӕххуыс кӕндзыстӕм музыкалон инструменттӕ дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ифтонггонд нӕма у культурӕйы хӕдзар Дашкъофы. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ сӕм ӕцӕгӕйдӕр кӕй фӕкӕсдзысты, уымӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг мах та уымӕ нӕ хъус дардзыстӕм ӕмӕ та сӕ иуцасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ бабӕрӕг кӕндзыстӕм Дашкъофы музыкалон инструменттӕ ӕмӕ сын уӕлӕдарӕс радтой ӕви нӕ. Фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ абон нӕ ныхасы сӕр сты нӕ республикӕйы культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Цы уавӕр сты, базилинаг сӕ чи у, тынг хорз уавӕр кӕмӕн и, уыцы хабӕрттыл ӕппӕтыл афӕлгӕсдзыстӕм. Не студийы сты нӕ республикӕйы культурӕйы министрады арӕзтады ӕмӕ реконструкцийы хайады сӕргълӕууӕг Хъулаты Еленӕ, стӕй ма нӕм не студимӕ ӕрбацыди Дыгуры районы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Багаметты Наталья. Наталья, дӕ изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтай раст Дыгурӕй уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, Наталья, нӕ программӕйы райдайӕн Еленӕйӕн радтон уыцы фарст, ома ис нӕм ахӕм хъӕутӕ, культурӕйы хӕдзӕрттӕ кӕм нӕй, еум. Уым дӕр адӕм цӕрынц, ницы сыл ӕрцыди, райсомӕй сыстынц, изӕры бахуыссынц, Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм артдзӕстыты объекттӕн сӕ ахадындзинад цӕй мидӕг и? Цӕмӕ хъӕуынц культурӕйы хӕдзар? Бирӕ риссаг ӕндӕр фарстатӕ нӕм и. Фӕлӕ культурӕйы хӕдзӕрттӕм не ргом афтӕ тынг цӕмӕ здахӕм? Ну, культурӕмӕ цӕмӕ фӕццӕунцӕ адӕм? Уой туххӕй ма культури косгутӕ косунцӕ уобӕл ӕма рагон фидтӕлтӕй ка байзадӕй ӕгъдӕуттӕ ма фӕткитӕ, цӕмӕй уони зононцӕ нӕ фӕсевӕд. Уой туххӕй косунцӕ. Удта косунцӕ уой туххӕй, цӕмӕй адӕм адӕймаги бон ӕрбацӕун уа ма ӕ фӕллад исуадзун, концертитӕмӕ бакӕсун, спектакльтӕмӕ. Уой туххӕй. Адӕмӕн культурӕ ку нӕ уа, уотӕ мӕмӕ фӕккӕсуй ма культурӕ ӕма айвадӕ хеуони къохи ӕй нӕ адӕми хуарздзийнадӕ. Адӕймаг ӕхе адӕймаг цӕмӕй фӕннимайуй, ӕ наци ку фӕгъгъӕуай кӕнуй, ӕвзаг ку фӕгъгъӕуай кӕнуй, йӕ маддӕлон ӕвзаг ку фӕууарзуй, ӕ райгурӕн бӕстӕ, мӕхеуони ба ӕгасейдӕр дӕттунцӕ культурӕ ӕма айвадӕ. Ма мӕмӕ уотӕ кӕсуй, етӕ ӕнцӕ тӕккӕ сӕрмагонддӕр хайтӕ аци царди. Дыгуры районы ис ӕхсӕз хъӕуы. Ер уыдонӕй культурӕйы хӕдзӕрттӕ хъуаг кӕцы хъӕутӕ сты, кӕцы цы уавӕры сты ӕмткӕй уыцы культурӕйы артдзӕстытӕ Дыгуры хъӕуты? Гъенур нӕмӕ еунӕг мостездӕхӕнӕ ес артдзӕст. Уой туххӕн ма ну, нӕбал бӕстӕй. Низзӕрондӕй, ма нӕбал бӕстӕй, ма ин ниууагътонцӕ. Ма уотӕ зӕгъун нӕййе, ма си культурӕй нӕ заниматься кӕнунцӕ, кӕнунцӕ, архайунцӕ косгутӕ спортивон комплекси скъолай. Косгӕ кӕнунцӕ, сувӕллӕнттӕ сӕмӕ цӕунцӕ. Фал сӕмӕ культури галуан ку айдӕ, уӕд хуӕздӕр косиуонцӕ. Сӕ фадат фулдӕр уидӕ, сӕ арӕхстдзийнадӕ фулдӕр уидӕ, косгӕ ба уӕддӕр кӕнунцӕ. Ма сын уым бынат и спортивон комплексы бынат? Къуындӕджыты ӕвӕццӕгӕн цыдӕртӕ архайынц. Гъо, кӕмидӕрти фӕйархайунцӕ, уотӕ сӕмӕ ес кафгути къуар дӕр, заргутӕ, цӕгъдгутӕ, алцидӕр сӕмӕ е. Фал уӕддӕр адӕймаг сценӕмӕ ку нӕ рацӕуа сувӕллони, айдагъ зарубӕл ма айдагъ кафунбӕл нӕ фӕййахур кӕнунцӕ. Фал ма гъӕуама сценӕмӕ куд рацӕуа, сценӕбӕл ӕхе куд дара, общение со зрителем, зӕгъгӕ, уобӕл дӕр ахур фӕккӕнунцӕ. Ма уӕхӕнттӕй ба уже къулумпитӕ ӕййафунцӕ. Модӕ куд фӕккӕнунцӕ? Уотӕ ма сӕмӕ Удта ма сӕмӕ эдитӕ дӕр нӕ фӕццӕунцӕ. Гьенур мӕнӕ кӕцӕйдӕр сӕмӕ ӕрцӕуа спектакль, е кукольный театр уа, е ӕндӕр театр. Уой туххӕй ма спортивон комплекси косунцӕ. Ма сӕ уӕхӕнттӕ ба уони ба нӕ фӕффӕндуй. Ма сӕмӕ еци ӕнӕхъӕртондзийнадӕ дӕр ес. Фал ни зӕрдӕ байвардтонцӕ мӕнӕ нӕ министрадӕ, ӕвӕдзи, еу ӕма инсӕйӕмаг анзина может нин конд ӕрцӕудзӕнӕй. Зӕрдӕ нин ивӕрунцӕ проектно-сметный гӕгъӕдитӕ рӕвдзӕнцӕ. Ма ӕнгъӕлмӕ кӕсдзиан. Мах дӕр ӕнгъӕлмӕ кӕсдзиан, цӕргутӕ Мосездӕхи цӕргутӕ дӕр ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ. Нур цалдӕр анзи хезунцӕ. Ӕма нӕ кӕдӕр цӕуидӕ еци хуарздзийнадӕ. Мом цалдӕр азомнӕй культурӕй хӕдзар? Хо, цалдӕр анзи си ес культури хӕдзари, ма косунцӕ, скъола сӕ бауагъта, ма уони спортивон комплекси косунцӕ. Иугӕр Елена нӕ цурӕй уӕдӕнӕй тӕккӕ зӕгъдзӕни, мустыздӕхы цӕрджытӕ кӕд фендзысты ӕмӕ сын фыццаг дур сӕвӕрдтой сӕ культурӕйы хӕдзарӕн? Сӕ гӕххӕттытӕ уже конд сты, ма арвыстам. Хъуамӕ иннӕ уже иннӕ рахӕссой, кӕцы азы райдайдзысты аразын, уый. Ноджыдӕр ма уӕд кӕцы хъӕуты Дыгуры районы сты цалцӕггӕнинаг культурӕйы хӕдзӕрттӕ гӕнӕнимӕ галуантӕ, искуы ма дзы аразинаг сты ногтӕ? Аразинаг нал сӕм и. Дур-Дуры хъӕуы ма сӕ иу гыццыл цалцӕггӕнинаг хъӕуы. Ӕндӕр сын иннӕтӕ иууылдӕр схорз кодта. Ма уымӕн дӕр куыстытӕ райдайдзысты ӕви нырма уал уыдон зӕронд хӕдзары архайынц? Нырма сӕ зӕронд хӕдзары архайынц, фӕлӕ сын нӕ бон цӕмӕй уымӕй баххуыс кӕндзыстӕм. Хорз, тӕккӕ уӕд бакӕсдзыстӕм та ногӕй мах ӕрмӕгмӕ. Уый та уыдзӕн Дыгуры районӕй нӕ, фӕлӕ Ӕрыдоны районӕй. Фендзыстӕм мах Хъӕдгӕроны культурӕйы хӕдзар цы хъуаг у, уыцы культурӕйы ардзӕст, цӕмӕй тыхсынц адӕм, стӕй разы сты ӕви нӕ, гӕнӕн им цӕмӕйдӕр сты. Бакӕсдзыстӕм ми фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Хъӕдгӕроны культурӕйы галуаны ис аст ахуыргӕнӕджы. 100 скъоладзауӕй фылдӕр та дзы ахуыр кӕнынц кафыныл, театралон аивадыл, музыкалон инструменттӕй цӕгъдыныл ӕмӕ шахмӕттыл. Культурӕйы хӕдзарӕй бирӕ фӕлтӕрдджын фӕсивӕд ацыдис, фӕлӕ галуан бирӕ азты цалцӕг нӕ уыд, фӕзынд дзы лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр. Уыдонӕй сӕ фыццаг донӕй пайда кӕныны хъуыддаг. Бӕстыхайы дон ис ӕрмӕст кӕрты. Уымӕй уӕлдай ма культурӕйы галуан цух у бирӕ хъӕугӕ дзаумӕттӕй, инструменттӕ ӕмӕ сценикон уӕлӕдарӕсӕй. Бирӕ цыдӕр фарстатӕ нӕм ис, инструменттӕ нӕм нӕй, формӕтӕ дӕр нӕм цыдӕртӕ нӕй, нӕ кафджытӕн костюмтӕ. Нын зӕгъын, йе лӕг адӕймаг уыцы курынӕй уже адӕймагӕн сӕрмы дӕр фӕкӕны, фӕлӕ куы хъӕуа, уӕд цы гӕнӕн ис. Балаты Эльбрус дӕр ацы культурӕйы артдзӕсты бирӕ азты кусы. Заргӕ дӕр кӕны, стӕй архайы инструменталон къорды. Балалайкӕ бирӕ бауарзта, фӕлӕ нын куыд загъта, афтӕмӕй йӕ фӕндид дала-фӕндырӕй цӕгъдын, стӕй кӕстӕр фӕлтӕрты дӕр ахуыр кӕнын уыцы дӕсныйадыл. Уымӕн ӕмӕ уый у ирон национ инструмент. Ацы рӕстӕгмӕ балалайкӕтӕ чи цӕгъды, худинаг дӕр у. Ма агурӕм спонсортӕ, фӕагурӕм нӕхӕдӕг. Домгӕ кӕнынц, уый хорз у, цӕмӕй куыст рӕвдзӕуа, уый тыххӕй та хъӕуы уавӕртӕ аразын дӕр. Мӕнӕм нӕй инструменттӕ, далафӕндыртӕ нӕм нӕй, сты зынаргъ. Ацы артдзӕсты вӕййы арӕх концерттӕ, ӕндӕр хъуыддаг, бирӕ мероприятитӕ дзы вӕййы ӕмӕ мӕнӕм техникӕ нӕй, цӕмӕй архайӕм, микрофонтӕ нӕй. Культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалдӕр мӕйы размӕ нӕ республикӕйы сӕрдар скодта ӕмбырд хъӕуы цӕрджытимӕ. Ныхас дзы кодтой культурӕйы хӕдзары тыххӕй дӕр. Фӕлӕ кӕд рауайа. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уымӕ бындуронӕй цалцӕггонд уыд, иууылдӕр уыдзыстӕм цины хуылфы, ныр та уал ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Хъӕдгӕройнӕгтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног цалцӕггонд культурӕйы хӕдзармӕ, ӕмӕ кӕд сӕ уавӕртӕ хуыздӕргӕринаг сты, уӕддӕр сӕ куыст нӕ уромынц. Сӕ пъланы ис ног аивадон къордтӕ байгом кӕнын дӕр. Челдыты Зӕринӕ, Тъехтай Венго, Фидараты Георги, телекомпани «Осетия-Ирыстон». Бакастыстӕм мах Хъӕдгӕроны ӕрмӕгмӕ. Елена, хъӕдгӕройнӕгтӕ зӕгъынц, мах хъӕуы дала фӕндыртӕ. Балалайкӕй цӕгъдын нӕ нал фӕнды. Фӕнды сӕ дала фӕндырӕй цӕгъдын. Иннӕ сын уже цалцӕг кӕндзыстӕм сӕ хӕдзар, бахаудта программӕмӕ. Нӕ бон цы уымӕй сын ӕххуыс кӕнӕм, балхӕдтам уже районӕн дӕр дала фӕндыртӕ дӕр. Иннӕ аз ма сын бирӕ балхӕндзыстӕм фылдӕр. Фылдӕр ӕхца нын дӕтты Мӕскуымӕ сын фылдӕр райсдзыстӕм. Се ппӕт фаг куыд суй афтӕ? Се ппӕт фаг куыд суй. Зӕгъ-ма, Наталья, Дыгуры районы музыкалон инструменттӕй, стӕй уӕлӕдарӕсӕй куыд ифтонггонд сты культурӕйы хӕдзӕрттӕ? Ну, мӕ бонӕй уотӕ зӕгъун, мӕнӕ был фӕстаг ӕнзти махмӕ сӕхе рахаттонцӕ мӕнӕ паддзахадӕ. Уой туххӕй ма нӕмӕ берӕ цӕмӕйдӕрти фӕккастӕнцӕ, цалцӕггонд ӕрцудӕнцӕ культури райони галуан, Николаевский клуб, Уотӕ нӕмӕ музыкальный инструменттӕ дӕр дин аци анз балӕвар кодтонцӕ, балалайкити далафӕндуртӕ, домрӕтӕ, костюмтӕ Николаевскийӕн равардтонцӕ, срӕвдзӕ кодтонцӕ. Ныр уыцы дзаумӕттӕ районмӕ ӕрбацӕуынц, нӕ? Мӕ сӕ сымах куыд адих кӕнут, цӕмӕ кӕсут фыццагдӕр? Уӕхӕн къуар ку ӕма сӕ бон рацӕун кӕмӕн уа районӕй. Фиццагидӕр сӕхе сценӕмӕ рацӕун сӕ бон ку уа, уотӕ районӕй за пределы зӕгъӕг фӕзӕгъунцӕ, уотӕ сӕ бон рацӕун ку уа бавдесунмӕ. Уетӕ рӕвдзӕгӕнгӕ нцӕ. Ома чи цӕттӕдӕр у? Цӕттӕдӕр ка ӕй, сӕ дӕсниадӕ уӕлдӕр кӕмӕн ӕй, хеуонӕн костюмтӕ. Ома афтӕ зӕгъынмӕ хъавут, уӕхиуыл кусут ма уын уыдзӕни музыкалон инструменттӕ дӕр, чи нӕ кусы, уыдон та уал фӕсвӕд фӕлӕууӕнт. Афтӕ уайы? Ӕвӕдзи уотӕ уайы. Косуни барӕ ба алкӕмӕн дӕр ес. Бамбӕрстон, Наталья, дзырдӕн зӕгъӕм, Дыгуры районы культурӕйы хӕдзӕрттӕн баххуыс кӕныны фадат ис, ӕмӕ уын загътой, ис ӕртӕгӕнӕны. Уӕд кӕмӕн баххуыс кӕнис ӕмӕ цӕмӕй? Баххуыс кӕнин фиццагидӕр ӕнхус бакӕнин ӕгасемӕн дӕр, ӕвӕдзи. Енур аппаратурӕ еумӕй къулумпитӕ ӕййафӕн. Уой туххӕй ма нуртӕккӕ нури домӕнтӕмӕ гӕсгӕ махмӕ ка етӕ нӕбал цӕунцӕ, е уже зӕронд ӕнцӕ. Ма аппаратурӕ балхӕнин ӕз ӕвӕдзи ӕгасемӕн дӕр. Уой хӕццӕ ба инструменттӕ дӕр гъӕуй, уой хӕццӕ ба костюмтӕ дӕр гъӕуй, уотӕ. Музыкалон инструмент, аппаратурӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕсы дон сты ӕппӕты риссагдӕр фарстытӕ ацы бон нӕ республикӕйы. Хорз, ногӕй та аздӕхдзыстӕм Ӕрыдоны районмӕ ӕмӕ бакӕсдзыстӕм Мичурины культурӕйы хӕдзармӕ цы хъуаг у, цӕмӕй тыхсынц. Табуафси кӕсӕм. Елойты Хъазбег схъомыл Мичурины хъӕуы. Аивадмӕ дӕр ам фемхиц. Ныр хъӕуы культурӕйы хӕдзары кусы сӕргълӕууӕгӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2000 фыццӕгӕм азы ам кусын куы райдыдта, уӕд дзы афтид къултӕ йеддӕмӕ ницы уыд. Сабыргай йӕ сцалцӕг кодтой. Уӕдӕй нырмӕ рацыд 20 азы, ӕмӕ та бӕстыхайы уавӕр зынгӕ февзӕрдӕр. Библиотекӕйы кусӕг Дулаты Зӕлинӕ та ардӕм фӕндзӕймаг аз Ӕрыдонӕй цӕуы. Цы къуындӕг уавӕрты кусы, уый тыххӕй нын радзырдта. Науи та ӕрбаййӕфтон тынг ӕдзӕллаг уавӕрты, рудзгуытӕ нӕ уыдис, чи, чи дзы кӕмӕн йӕ рудзынг йӕ авг саст уыди, кӕуыл кӕм вообще-то дӕр нӕ уыди рудзгуытӕ. Мӕм цӕмӕн районы ныры сӕргълӕууӕг хъӕуы бюджетӕй фӕрцы раивын кодта. Мӕйӕр афтӕ мӕнӕ сты, дымгӕ дзы мидӕмӕ нал цӕуы, фӕлӕ сӕрдинаг сты. Зӕлинӕ куыд загъта, афтӕмӕй йӕ пъолы зыхъхъыртӕй дӕллаг уӕладзыг фенын вӕййы. Йӕхӕдӕг хуыздӕр уавӕрмӕ нал ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Фӕлӕ зӕгъы, мӕ фӕстӕ чи рбацӕуа, уый кӕд исты хорздзинӕдтӕ фенид. Глава республики Битара уыдис, ӕмӕ йӕм ӕз фарста радтон, ацы клуб искуы уыртӕ Къостайы хъӕу сарӕзтой, Кировы ремонт скодтой, ныр Нартхъӕуы кӕнынц. Мӕм иу фарста радтон ӕмӕ мын тынг ныфсытӕ бавӕрдта, ӕмӕ ацы аз дзы ницуал рауайдзӕн, 19 азы, фӕлӕ, дам, иннӕ азмӕ йӕ программӕйы сӕвӕрдзыстӕм. Уыцы хъуыддагмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц кусджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Макаты Лаура ам кусы кафджыты ахуыргӕнӕгӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, Дзӕуджыхъӕуы аивады колледж каст куы фӕци, уӕд уый дӕр йӕ уарзон хъӕумӕ фӕстӕмӕ раздӕхт. Гыццылӕй мӕ мӕхи дӕр фӕндыди, цӕмӕй кусон сывӕллӕттимӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы куыст. Ныр клубы уавӕртӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц? Ис дзы кӕмдӕрты дон дӕр миз сты, стӕй дзы зымӕджы дӕр вӕййы уазал, фӕлӕ кусӕм. Уый тыххӕй ма ӕвӕццӕгӕн дӕ куыст уарзыс? О, о, мӕ куыстмӕ Цал сывӕллоны дӕм цӕуы? Кӕстӕр группӕйы йы 15 Ныртӕккӕ кусын афтиддӕр гыццыл сывӕллӕттимӕ иу группӕмӕ ми. Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ алы культурӕйы кусӕгӕн дӕр хъуамӕ йӕ мызд фӕфылдӕр уа. Уый закъонмӕ хаст ӕрцыд 2002 азы, фӕлӕ Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ мызд нырмӕ зынгӕ нӕ фӕфылдӕр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хорзырдӕм ивддзинӕдтӕм. Челдыты Зӕринӕ, Техты Айвенго, Фидараты Георги, телекомпани Осетия-Ирыстон. Елена бакастыстӕм Мичуринмӕ, хӕрзцыбырӕй ма нын зӕгъ, цы уавӕрмӕ ис ныртӕккӕ сӕ гӕххӕттытӕ нӕма скодтой ӕмӕ сӕ нӕма бахастам. Ома уый у районӕй аразгӕ? Районӕй аразгӕ у. Хъуамӕ район йӕ гӕххӕттӕ махмӕ радта, ӕмӕ сӕ афтӕмӕй мах бахӕссӕм уже. Ӕрыдоны районы хъӕуы фӕтагъд кӕнынц. Мичурины ног цалцӕггонд культурӕйы хӕдзар фӕзына уый тыххӕй. Да. Ӕрдӕбон Хъӕдгӕронмӕ куы кастыстӕм, уӕд уым культурӕйы кусӕг... Уыдон уже уыдзӕн иннӕ азтӕм уже уыдзӕн цалцӕггонд. О, уый загътай, фӕлӕ Балаты Эльбрус чи у, культурӕйы кусӕг, уый афтӕ зӕгъы, домгӕ кӕнынц, уый хорз у, фӕлӕ цӕмӕй куыст рӕвдз цӕуа, уый тыххӕй хъӕуы уавӕртӕ аразын. Культурӕйы кусджытӕ уый сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарынц. Елена Ерусы фиппаинагӕн цавӕр дзуапп раттис ды? Сараздзыстӕм сын иннӕ аз. Ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сын сараздзысты. Хорз, уыцы ныхасыл дӕхсын. Стыр бузныг абон нӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Ныртӕккӕ нӕм уазӕгуаты уыдысты нӕ республикӕйы культурӕйы министрады хайады сӕргълӕууӕг Хъулаты Еленӕ ӕмӕ Дыгуры районы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Багаметты Наталья. Стыр бузныг уын иу хатт ма. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Мах та фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Ныббар мын, мӕ кӕсӕг. Кӕд ме рхӕндӕг уац сфӕлмӕцын кодта дӕ хъуыды, мӕ зӕрдӕмӕ уыйбӕрц фӕцыди Кавказ, ӕдзух мӕ ӕрфӕнды йӕ уынын. Ӕрӕджы дӕр та дзы сбалцы уыдтӕн, фӕзылдтӕн мӕ зонгӕ бынӕтты. Мӕн нал бафиппайдтой. Хъӕу фендӕрхуызӕн. Чысыл къӕсты бӕсты хӕдзӕрттӕ сӕ къултӕ сты астӕрд, суанг пецӕй ӕххӕст. Сӕ гӕрзты бынӕтты кӕсӕнтӕ ӕнӕивдӕй баззади иу хох ӕрмӕст йӕ сӕрыл хъуынайы фӕзгъӕрдтӕ. Ныр дӕр ма фӕлгӕсы сӕрбӕрзонд хъуынтыз хӕххон хъӕумӕ. Фӕндагмӕ дардмӕ суанг се взаг, сӕ дарӕс дӕр ивынц сӕ хуыз. Фӕхӕццӕ сты не хцатӕ цардмӕ. Скъолатӕ дӕр дзы фӕзынди, уыдтон, куыд рауадис иу уатӕй иу сывӕллон, ӕд чиныг, бынтон гом йӕ фӕрстӕ. Ӕндӕр лӕппуйыл та уыд хъулон хӕдон, стӕй ноджы дӕсгӕйттӕ сӕ фӕстӕ. Фӕцӕйцыдис иу ус, раст цы рӕстӕг, бӕгъӕввад, йӕ дарӕс зӕбултӕ, чысыл сывӕллӕттӕ йӕ фӕдыл цӕрдӕг ныййарц сты. Цавтой йыл дуртӕ. Сӕ ӕппӕт фыдмитӕн дзырдта уый ӕдзух. Йӕ диссаджы лгъыстаджы уайдзӕф. Фӕлӕуу уал къулбадӕг, дӕ хӕдзармӕ рцу! Ӕнӕ дӕ фыд фендзынӕ ахсӕв. Уый чи у? Ӕвастӕй уӕд афарстон ӕз, цӕмӕ цӕуы адӕмӕй хибар? Нӕ йӕ зонын рагӕй, уӕд Духаны гӕс дзуапп радта. Ӕрраус Фатимӕ. Уыдис ын лӕппу дӕр, фӕцӕй йӕ мардта, нӕ ахуыргӕнӕг ын ӕй байста. Уӕд арфӕгонд иу инженер дам ӕй уӕд ахуырмӕ йемӕ фӕласта. Ныр баззади иунӕг бон сауизӕрмӕ, йӕхицӕн фӕлӕууӕндон нары, ӕхсӕвыгӕтты та уый доны сӕрмӕ. Мӕгуырӕг. йӕ зарӕг фӕзары. Тар ӕрӕмбӕрзта зӕхх. Ӕрзӕрфынӕй дзӕбӕх ӕхсӕвтау йӕ диссаджы фынтӕ. Риу фыруарзтӕй хъӕрзы, цӕй ма тагъддӕр фӕзын. Уӕ махсджиаг, фӕсур мын мӕ рынтӕ. Стыр бузныг. Дзерассӕ, стыр бузныг дӕуӕн. Нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕстӕ, сымахӕн уӕ зӕрдыл мах лӕууын кӕнӕм, сымах кӕсут дарддӕр программӕ Комӕй-коммӕ театралон скъуыддзаг сценӕ равдыстам цӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ абон ныхас кӕнӕм мах нӕ республикӕйы культурӕйы хӕдзӕртты уавӕрыл. Ӕмӕ иугӕр мах ацы аз бӕрӕг кӕнӕм Къостайы 160 азы юбилей, уӕд нӕ хӕсыл банымадтам, цӕмӕй ацы хай мах снывонд кӕнӕм Къостайы номӕн. Ныртӕккӕ сценӕйы сымах бакастыстут Къостайы хъӕуккаг чызгмӕ. Стӕй не студимӕ та фӕхуыдтам Къостайы хъӕуы минӕвӕртты. Уый дӕр хуымӕтӕджы нӕ, уымӕн ӕмӕ Къостаимӕ баст у уӕ хъӕуы ном дӕр, стӕй уӕ хъӕу дӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ уын базонгӕ кӕндзӕн сымах не студийы уазӕгимӕ, уый та у Къостайы хъӕуы культурӕйы хӕдзары кусӕг Кучит Фатимӕ. Ӕмӕ Фатимӕ, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр, стӕй рӕсугъд изӕртӕ цӕуӕд ӕгас дунейы цӕрджытыл дӕр ӕмӕ Ирыстоны цӕрджытыл дӕр. Бузныг, Фатимӕ. Дзирасӕмӕ дӕр фӕдзурӕм, о Дзирасӕ, дӕ хорзӕхӕй рахиз, ӕрбад нӕм. Зӕгъут-ма, Дзирасӕ, ӕз дӕу цӕмӕй бафӕрсинаг дӕн? Табуафси сбадт, тыхсгӕ ма кӕн. Иууылдӕр Къостайы бонмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ бацӕттӕ кӕнынц кӕнӕ ирон фӕндырӕй цавӕрдӕр ӕмдзӕвгӕ цыбыр. Ды та равзӕрстай поэмӕ Фатимӕ-йы скъуыддзаг. Цӕмӕ дӕ бафӕндыди уый равзарын? Тынг мын фӕцыд поэмӕ йӕ Цы хъуыды дзы вӕрди, ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Зӕгъ-ма мын, Дзерассӕ, дӕхӕдӕг Хетӕгкатӕй кӕй дӕ, уый дыл уӕлдай хӕс ӕвӕрдта, мыййаг, дӕхицӕн ӕй хӕсыл банымадтай? Ӕви афтӕ мӕнӕ фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, ай иннӕтӕй хуыздӕр фыст у? Бавӕрдтон хӕс. Мӕ куыд ахъуыды кодтай? Стӕй кӕс-ма, дзургӕ дӕр ӕй ракодтай дзӕбӕх, нӕ къуылымпыйӕ, бирӕ йӕ фӕахуыр кодтай, скъуыддзаг цыбыр нӕ уыди. Нӕ. Ома, бирӕ, бирӕ фӕкуыстай? Нӕ, ӕнцон ахуыргӕнӕн. Ӕнцон ахуыргӕнӕн. Фатимӕ, зӕгъ-ма, знон сбӕрӕг кодтой, фынддӕсӕм октябры рӕдийын, ӕндӕр бон, Иры дзыллӕ уыди, иууылдӕр ӕй нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ йӕ фылдӕр уыди Нары. Къостайыхъӕуы минӕвӕрттӕ дӕр куы нӕ уыдаиккой уым. Къостайыхъӕуы минӕвӕрттӕ дӕр фӕстейы нӕ баззадысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мах дӕр не хӕсыл банымадтам Нарыхъӕумӕ фӕцӕуынмӕ ӕмӕ уыдыстӕм бӕрӕгбоны. Цы дзы равдыстат? Цӕй ма цыдыстут? Адӕмы зӕрдӕ цӕмӕй бахъӕлдзӕг кодтат? Равдыстам мӕнӕ Дзерассӕ бакастис йе мдзӕвгӕ, стӕй ма нӕм уыд ис долисты къорд ӕмӕ уыдон дӕр сӕ арӕхстдзинад равдыстой уыцы ран. Фатимӕ, зӕгъ-ма, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Къостайы культурӕйы хӕдзар сцалцӕг кодтой хӕрзӕрӕджы 2000 2018 азы ӕрцыди ӕрцалцӕггонд Къостайы аивады хӕдзар. Уымӕй размӕ нӕм бирӕ рӕстӕг нӕ уыди аивады хӕдзар ӕмӕ тыхст тынг тыхст уавӕрты уыдысты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр, фӕсивӕд дӕр. Фӕлӕ дыууӕ азы размӕ хъӕуыл хур ӕркаст, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ ацы амондджын цауимӕ. Ӕмӕ нӕ нӕ амонд нырма, ӕвӕццӕгӕн, уырнгӕ дӕр нӕма кӕны. Ис нӕм кружоктӕ, фӕндырдзӕгъдджыты кружоктӕ, долийы кружок, дала-фӕндыр нӕм амонынц, дала-фӕндырыл цӕгъдын, кафджыты кружок. Бӕргӕ куы ма нӕ уаид театралон кружок ӕмӕ вокалон кружок. Уӕддӕр аивады хӕдзарӕй зарын куы нӕ хъуыса, уӕд ӕнкъардгомау у куыддӕр. Ӕмӕ цы къуылымпыдзинад сӕ мидӕг и? Ахуыргӕнджытӕ уын фаг кӕй нӕй, кусджытӕ уый ӕви цы? Кусджытӕ дӕр нӕм нӕй, уый тыххӕй ма нӕм ёцы куыст чи бакӕна, уыдонӕн единицӕтӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр нӕм нӕма ис. Фӕлӕ нын район дӕр, стӕй нӕ хъӕуыхицау дӕр стыр ныфс бавӕрдтой, зонынц нын нӕ хъуагдзинӕдтӕ. Мӕ нын ныфс ӕвӕрынц. Кӕдмӕ? Тагъд рӕстӕгмӕ. Тагъд рӕстӕг уый банымайӕни иу афӕдз дӕр, дыууӕ азы, фондз азы дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ног аз фӕстӕ каст ӕрцӕудзӕн уыцы фарстамӕ. Фатимӕ, ды дӕхӕдӕг кусыс уым нӕ, ӕмӕ дӕ алыварс акӕсыс, ӕвӕццӕгӕн, куыст дзы куыд арӕзт цӕуы. Цы ма дӕ фӕндид, мӕнӕ цы къордтӕй загътай, уыдонӕй уӕлдай, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕнын ис культурӕйы хӕдзары куыст? Культурӕйы хӕдзары куыст бирӕ цӕмӕйдӕрты фӕхуыздӕр кӕнӕн ис, фӕлӕ уал абоны онг, абоны бон уал кӕй ранымадтон, уыдон нӕ ӕххӕстӕй куы аиккой, уӕд нӕ уавӕртӕ дӕр ӕмӕ нӕ гӕнӕнтӕ дӕр Дӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ дзы ныртӕккӕ цы къордтӕ кусынц, уыдон кусынц сӕ бон куыд у, афтӕ. Сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц. Ӕмӕ хъӕуккаг адӕймагӕн уынын кӕнынц, ӕмбарын кӕнынц, ӕфтауынц сӕ культурӕйыл. Ӕртӕккӕ нӕм цы кружоктӕй ӕмӕ нӕм куыст цӕуыл цӕуы, уыдоныл ӕцӕгӕйдӕр цӕуы зӕрдиагӕй куыст. Тынг зӕрдиагӕй нӕм кусынц нӕ хореографийы кружок дӕр, нӕ фӕндырдзӕгъдджыты амонӕг дӕр хорз кусы сывӕллӕттимӕ. Хиаордыны кой дзы нӕй. Ды сфӕлдӕхтӕй кусут? Бирӕ фӕуӕрстам нӕхиуыл, цалынмӕ нӕм нӕ уыди аивады хӕдзар, уӕдмӕ. Йе ртӕ архайӕм. Сираша, ды дӕхӕдӕг культурӕйы хӕдзармӕ цавӕрдӕр къордмӕ цӕуыс? О. Цавӕр къордмӕ цӕуыс? Цӕуын балалайкӕмӕ ӕмӕ фӕндырмӕ. Цирчытӕ, уымӕ ды дӕ музыкалон инструменттӕй цӕгъдынмӕ дӕр диссаг, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕ равзӕрстай уыдон? Йе чызг, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр равзар. Фӕндырдзӕгъдӕн у кафджытӕ, фӕлӕ ма балалайкӕ дӕр равзӕрстай. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ йӕ дзӕбӕх арӕхсыс? Балалайкӕйыл цӕгъдын? Бынтон хорз нӕ, фӕлӕ арӕхсын. Ер афтӕ куы акӕсай нӕ фӕсивӕдыл, Къостайыхъӕуы фӕсивӕдыл, уӕд сӕ цал проценты цӕуынц культурӕйы хӕдзармӕ цавӕрдӕр къордтӕм? Мӕнӕ дӕхи карӕтты уал куы райсӕм, уӕд скъолайы кары чи уыд, уыцы фӕсивӕдӕй. Цӕуынц гыццылӕй мӕмӕ гӕсгӕ. Иу хатт ма мын ӕй зӕгъ, хъӕрдӕр ӕрмӕст. Цӕуынц гыццылӕй. Мӕ цӕмӕ афтӕ уыгтӕм кӕсы? Бирӕтӕм нӕй балалайкӕтӕ, нӕ фаг кӕны. Ома, ды цӕмӕй балалайкӕйы къордмӕ бацӕуид, хай хъуамӕ ӕрбацӕуид дӕхи музыкалон инструмент? Ис дзы, ис дзы, фӕлӕ дзы нӕ фаг кӕнынц. Фатима, ма нын бамбарын кӕ. Зӕгъӕм, цӕмӕй фӕндыры кружокмӕ рбацӕуа сывӕллон, уый тыххӕй хъуамӕ аивады хӕдзары дӕр уа фӕндыр, стӕй йӕм хъуамӕ хӕдзары дӕр уа уыцы инструмент ӕнӕмӕнгӕй. Уый тыххӕй ма йын ахуыргӕнӕг кӕй бацамона, уый хӕдзары куы нӕ йыл бацархайа, уӕд куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ нӕ базондзӕнис. Хъыгагӕн ӕй иууылдӕр зонӕм, ӕртӕккӕ уыцы инструменттӕ аслам сты ӕви зынаргъ сты, уый ӕмӕ сӕ балхӕнын алкӕй къухы не фты хӕдзӕртты дӕр. Фӕлӕ нӕ галуан дӕр ёсы хабарӕй дӕр ма цуды, нӕй нӕм хъӕугӕ музыкалон инструменттӕ, стӕй нӕм нӕй кафӕн уӕлӕдарӕс. Хъӕугӕ музыкалон инструменттӕ уыдонмӕ чи кӕцытӕ хауынц? Уыдон дала фӕндыр, стӕй фӕндыртӕ, ирон фӕндыртӕ. Мойер цал хъӕуы дзырдӕн зӕгъӕм нымӕцӕй? Зӕгъӕм, фондз дала фӕндыры, стӕй дыууӕ фӕндыры. Уый афтӕ бирӕ дӕр нӕу. Нӕу афтӕ бирӕ, фӕлӕ абоны бон нӕ аивады хӕдзары иу фӕндыр дӕр нӕй. Мӕнӕ афтӕ кӕмӕй зӕгъӕм, яй мӕнӕ нӕхи фӕндыр у, ахӕм фӕндыр нӕм нӕй, нӕ амонӕг йӕхи фӕндыр ӕрбахӕссы, ахӕссы. Уӕдӕ уӕд афтӕ зӕгъӕн бынтон раст нӕу, ӕмӕ ды сфӕлдӕхтӕй кусут, уымӕн ӕмӕ уӕ кусын кӕм фӕнды, уымӕн фадӕттӕ нӕй ӕмӕ уавӕртӕ. Дзерассӕ, зӕгъ-ма, ер дӕ ӕмгӕртты хсӕн ахӕмтӕ ис, ӕмӕ сӕ фӕнды цӕуын музыкалон къордтӕм, зӕгъын, фӕлӕ сӕм ӕхца фаг кӕй не сты, музыкалон инструменттӕй цух кӕй не сты, уый тыххӕй нӕ цӕуынц. О, ис. Бирӕ сты уыцы фӕсивӕд? О. Ер дӕр тынг ахсджиаг ӕмӕ хъуыдыйаг хабар у. Ныртӕккӕ сымахмӕ канд дыууӕ не рбацыдыстут, фӕлӕ ма не студийы ныртӕккӕ йӕхи цӕттӕ кӕны уыцы балалайкӕты къорды архайӕг нӕ. Цалынмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны, йӕ ном дӕр ын зӕгъдзыстӕм. Бекъуырты Максим. Бекъуырты Максим. Нӕ? Максим рагӕй цӕуы къордмӕ? Нӕ, рагӕй нӕ цӕуы Максим, фӕлӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй нӕм цӕуын райдыдта, йӕ зӕрдӕ нын баххуыс кӕныни йӕ зонындзинӕдтӕй. Ома ахуыр кӕны фӕсивӕды? Ахуыр кӕны фӕсивӕды. Диссӕгтӕ йӕхӕдӕг дӕр нырма ӕрыгон, тӕккӕ йын ныхасы бар ратдзыстӕм, фӕлӕ уымӕй размӕ сымахӕн зӕгъын стыр бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Уӕ фӕндты цыдӕриддӕр, уӕ зӕрды фӕндтӕй уыдоны къухы бафтыд музыкалон инструменттӕй дӕр, уӕлӕдарӕсӕй дӕр, Дзерассӕ, дӕуӕн та стыр сгуыхтдзинӕдтӕ. Дӕ ахуыр дӕр, стӕй культурӕ ӕмӕ аивады дӕр. Мӕ зынаргъ былты, сымахӕн та ма цы зӕгъын мӕ хъавын? Хъуыды ма кӕнут киноныв «Человек с бульвара Капуцинов». Ныгуылӕйнаг чысыл горӕты цӕрджытӕ аив кинонывтӕм кӕсгӕйӕ сӕхӕдӕг дӕр аивдӕрмӕ хуыздӕр кодтой, ӕнӕгъдау кинонывтӕм кӕсгӕйӕ та сӕм хъӕддаг митӕ кӕнын цыди. Афтӕ уавӕр у культурӕйы хӕдзӕрттимӕ дӕр. Йӕ куыстӕй ӕмӕ йӕ уавӕрӕй аразгӕ у, чи йӕм цӕуы, уыцы адӕмы зондахаст. Культурӕйы мидис уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕнӕ уымӕй цард размӕ нӕ цӕуы. Культурӕ ӕмӕ ӕгъдау кӕм нӕ уой, уым адӕм рӕсугъд фидӕнмӕ дзӕгъӕлы фенхъӕлмӕ кӕсынц. Зон, уыйадыл зӕгъын хӕрзизӕр, нӕ ног фембӕлдмӕ. Ныр та нӕ микрофон дӕттӕм Къостайы хъӕуы культурӕйы хӕдзары уӕнг Бекъуырты Максимӕн. Табуафси кӕсӕм.